onse amene muli pano, a director amayi komanso director of youth region yonse, district yonse, makoswese onse, makolo athu onse, mashado anzanga onse amene muli pano. Moni nonse. Tiyambire Pazibusa. Akuti ife sili kufuna so ubusa. Koma tufuna chuma kizienda jani? Timesi kufunira ubusa, tumeona ngatabusa mapeleka masimayo. Koma ngobwera president wako Botswana mmene kuna kuiridwa kukwiya. Kukwiya ndio ananena kuti simukuwina. Chifukwa ifeyo research yathu yachokera badi. Kunena kuti anzathu asakuwina adamvera badi. Kuti inuyo pakutokera pa 17-18 muzangopereka mwaule mundodo ya ufumu mopanda so mapokosi. Koma ndiye kunakwidwa kukwiya kupafula milomo okanga tuliso pada mano. Koma kuli kukwiya kusagwirizana nao research yone kuti pasabu nani hawa sawina. Kodi mungaona ngati kuti iwo ajanga wina akutosa maflagi ya UTM. Ena manena kunya kumana kuti ena samaki ifeyo munati bakisabuliti wine ili mukana wina noka mabanda UTM. Mukabala kubabanga matama kumajosa maflagi ya UTM simu leo. Ndipo tipepe mizimu ya anthu onse pene kuliwo akachite nawo anthu amene. Ngati muone ngati zocheza munakhala pa mpando wa chifukwa cha UTM ulendo uno ho. Kuziko lino la Malawi asabato nenga dishamai ndo obusa ina. President athu alemekezeka pamene mukutenga mpando pa 6 September wani onani sika wazomba suli bwino. Sika chichala ni pana pano sana koze. Mama mwana akakoze sika akulipa ni maflagi. Maflagi ngati mukwafuna atengeni. Muzika banga duwina, muzika funda, muzika kwanza zizo sema mukufuna muzika balasi. Muna kwanza kuli niwe sawi ya nudi ya kini. Kuma sawi ya ledi kwa baka patisha ni ya ledi. Kuni mujide ishe mujitari ya isa UTM. Kama UTM mujipuladi ya UTM simunga fani nao. Akweza kiela tukamone mkutenga bomba pa 6 September. Pipiza ni maprogramu. Oma baka utiziko imati yende nao. Lidi base kutugotilivi. Wani muni budget director. Mungu ya nchilo ndaba mpinga mtalika. Nzimu wao use mtendele. Munao uzakuti kwa manziko wawili tikile nao nchida malaimu. Limane laba kisa kuni. Itotoke kwa embila 2012. Kukakala ziko lazidalia kwa iwoka. Kama kwa embila chaka chama 1980. Zimene ndani wasauka. Ifemule tinani kwa songolo pao. Inani ziko la China. Munari inuyo. Munapeleka parliamenti. Munapeleka miseu. Lelo misemene mwaiko hakoza kuliyongwe. Imene jenamana pakisa jodadali soka bambe. Osa jiso iwo. Kuliti ziwa kuja kunyemuka kupita. Siko mugambini. Kuliti ziwa kuja mena kunyemuka kupita. Akulepea. Kuti azipangasho misokano. Ako panga misokano manyumba ngati kuku yokhalira mazira. Nakakuku tabakhalira imatuluka. Koma tinamba timbazindikisa kuti ndikizindikiro chanu ndichatambala sichathaziya. Ndezi zindikiro zamapanga masaini ngati nkuku ya thazi yokhala ngati wiki ya mazira kukokhala nyumba osayenda. Nthameja maenda iso madali ya chilima. Mzimu waja use mtendere. Lero mukanakhamu munawina muli noka mukanati muzizungulira soko wa mukuopa kuti muzungulire. Mukujita manyasi sabalipa kwa panga inu wapangira mtundu wa Malawi. Titokoza songani zilizoona kuti fumu inake nayo kwa kuti watu nje musarekeza simpanga mwini jose. Kifamo jitu miza kuijipiti tupula njwala za jadi nge ngapereso kumene kutokela kwa chitu kukobalime makubatu na kwa ikati kwa mizera kuma ndila ndrama. Timani tipepe ndrama zimene mukwala ndilisa tuzo musatamanga kupanga stadium ya nyamata ikuti mwele musegulire. Musazasegulire eso azasegulire dalisoka babe kifua stadium yo walipe jimene mapanga inu muwataba mupange ichi mamu wage ikuti malize mwasanga mukikwele musasegulire. Stadium waine pera sibuka segulire para kamba siku 65 muli mukwala musegulire stadium ya nyamata chukosumuna maliza china chicho suna pambe china chicho. Aprende detu baba mutaka baba pa 6 September takonja ni seu. Kukona kuti Malawi muna mulinjala ya ndenu taoneranga kala sewa bila kumini kwa ofisi ya agriculture uzopa kuno wa ufumbi okao opanda china chini chose
singing. A president mukananga president ba 16 September bana. Kigani zileni anao. Anakuwa kuzomba tasa college unima. Amana kuti aonjeza allowance. Kwa mambira kuzimangilia kifariba ndalama zokuti athandizire. Ambiri akumazimangilia kumambo ali anatwa. Timanini apepe ma 50,000. Amene mupereka kuma state house mapatani. Wena mupeleke kwa na amene alofunikisisa, amene akusowa chogwira, amene atedwa kuti palibe chingagwira china chilichonse. Anafe ndinakutumizirani kuti mwaphunzitse, sitinatumize kuti mwakusiteka kwa maliro iya. Akutenga maliro kumene kwa chisoku mkulapela kwa yang'anira. Anakakuta kulaka ndalama zolongosoka, anatusipa tokusimangirira ya. Malawa sema mupelekao, ndenga tukone paledo ufunikisisa, ndalama zimemu mwazipeleka, ndalama zimemu kwa lemba, ndani kuta zitosa maflagi, kalipila dikwa na atuwa kuyunima, amene aluofunikisisa. Ola mwamanji leso kakale, mahola, ukamasa mahostel, kuta lego mabangalendi, mapipi ya jasabu eda, kifoku marandi kwa kulepela zori pia. Ikamanga lika kutifa dibange PPP, imekana kutipata na chibu. Private partnership. Imene imethandiza kuti kakhala kutabanga radio ndalama linawo. Ndeti kuthandiza anthu a business kwa maana atuwo amene kumagona kumeneko alibe ndalama yokalipira amene. Kulipira kuyunimako mpangako mahostel ndalama zimamukubalika kumaposa anthu ma 50,000. Mfumu ndi mfumu kumunyamula kumapita ku state house kuononga mafuta kwa DC. Mwapita kumaka aposa 50,000. Kwa kulia mtu yese ndi kuti dojo yose 50,000. Ma 50,000 amene ndo kwa pasaje mata mamize. And your excellency, when you are going to be a president of this nation, never, the system is rotten. And muone sasa kuti system yomathandiza ndikula khalozi daliapa yoka ikhale malo mwake. Masaji ma 50,000 amene kwa pasaje. Pamene mutenga president pa 16 September, your excellency, mukatikonzera kuzomba hospital, kumene kumagona anthu oyembekezera odwala, kumakhanga ndi kuma toilet. Mala amene masaba iwosa kumakhanga, zomba sikulemekezedwa. Ndiyene lolo wasogoleri, ndakakulepula kuyameni ya chipatala chathu cha zomba iki. Ndikupempheni, osalegeza sokuti akamati museumu, inu kumatha manjirapo, musauza kuti thamanga nawo gali moto yako bila nawo kuti kuchipatala kokaone kuti anthu akuvutika bwanji. Your excellency, pamene mutenge president pa 16 September bana, ndikupempheni kuzomba kuno ngati kuli anthu amene akuvutika njala yayikulu kwambiri. Ngakhale anthu ogwira ntchito awa palibe amene akulembedwa ntchito kuno. Makampani onse azomba ngakhale Blantyre, makhaso onse manufacture yonse azomba ngakhale site ya Blantyre. Onse makampani onse anachokachoka nachosedwa ntchito akwale bazungu zawo mulilongwemu kuna kuti anthu alibe ntchito. Lero ndiye mmawa akabwera kuti afuna voti koma palibe kampani imene ili kumwera kuno imene ikulemba anthu akuno. Onse the down, the grounded, palibe wina aliyesa amene akugwira ntchito, palibe wina aliyesa kulembedwa ntchito. 1 million job tikudikira iliyo bwana. Ndipo panopa tithokoze ma president onse amabwera kumbuyo. Tathokoze a former president Bafili Musi, a former president Madam Joyce Banda, a former president Sapita Mutharika, a president athu zima wose mtendere Dr. Mbingo Mutharika. Amene onde antaona kuti system ya boma, executive ya boma, kumakhala president ndiye mayang'ana kuti kodi ambe komanda achokere kuti. Ndipo mayang'ananso kuti kodi wa intelligence achokere kuti. Komanso mayang'ananso kuti wa parliament achokere kuti. Koma lero system yonse ya boma palibe wina aliyesa memungane kuti wazomba, uyu wa Blantyre, uyu wa Mangochi, kapena uyu wa Sanje, uyu wa Chikwawa, kuyambira pa president Central Region, Army Central Region, Police Central Region, Intelligence kapena ndi speaker Northern Region mipando yonse. Kumwera konse kuno palibe wina aliyesa nonse mwangopita kuchukulu zopanda ntchito. Mapando onse chimene madziwa iwo ndikutenga ndege zopanda mafuta waika anthu akuzomba kuti tiyeni mukakola imene mukathera kuti mukathera ko. Ndiye mbere kunako anene kuti tiyeni mukatipotera ifeyo. Tonsecho ati anamu angokhala wopanda ntchito ina iliyonse. Ati anamu salembedwa ntchito ina iliyonse. Mu system ya boma palibenso wina alichotokera ku Southern Region kuti. Ngati ali kuona ndi omwe amene amakulu atambala mukwane nawo ndikumakhazika kuti azikhalira nkhuku kuti ziswe ndiye sizikuswa. Ndipo kuti tiziwe kuti kumalawi kuno kuli njala timaziwika kwa State House kumweko. Mutati mwaona afuba ngoko amene sakudya amene angokhala akuchita scam. Chifukwa chizindikiro china chakuti munthu sakudya ndi kufupika. Mukapeza ali kuti aliko ndiye mukapeza aliko afuba amene sadya njala yambira kuti yanjira kongo. Munthu amene sakuziwa kuti nyumba moja muli njala
zilibino amene angathandira dziko la Malawi chifukwa akanakhaula kuziwa kuti nyumba muli njala akanambira anthu achati omwewo ndipo amati akanyamula chimanga kuti akagawireku amangotisiya manyumba mwachanzawo kumakugulisa nyunyusa pa 55,000 mmalo mwakuti azikupasani chaulere. Tupemphe na president pamene mukhala president pa 16 September pano muonesese kuti 1 tione mavuto a anthu amene akumana nawo, 3 2 tione kuti atinyamata athu akhala kulembedwa ntchito komanso akhala kuchitalia pa Yehova, 3 tionenso kuti azimayi ndozitalia pa Yehova ndipo apasidwa ulemu masisi monse amene azimayi akukhuzidwa nkhani ya kuchipatala, nkhani ya madzi, muzomba muno nkhani ya madzi ndiye mavuto. Tikupempheni kuti muzaone nkhani ngati zimenezi. Ine ndimangofuna kuti bwana ndikuchiteni congratulate pamene tikuyandikira masiku asala ochepa kuti mukakhale mboma ngati anthu amba mwachasa mafulagi pachato amati UTM ndi chipani cha mapesi. Lero ayamba sopano kumachidandaula nkuyamba kumachosa mafulagi. Mutha kuchosa mafulagiwo ife timayenda yathu yokuti simungakhulupirire. Ndiye mutha kuchosa mafulagiwo tibe nawo ntchito koma ife tikudziwa kuti UTM mbali mwajani alimu. Mutha kuvalanso masaluza anuzo kumapasa anthu ma 2,000 kuti abwere ku msonkhano, awatu abwera okha kumayenda okha kuti abwere ku msonkhano kuno amve manifesto a UTM chifukwa kumalawi kuno ndi chipani chokhacho chimene chili ndi manifesto okhuza munthu ndi mavuto ake amene munthu amadani amakumana nawo ndi chipani cha UTM. Munthu amene alibe ndalama amakhawa panda ulemu samalemekezedwa. Nkhani yetu amene bwana mufuna mukonze ndiyo khaye imene ingalemekeze anyamata amayi komanso abambo. Lero azibambo ambiri amangothawira kubawo chifukwa china kuti matuma kulibe kalikonse kukhala zolengeza komanso lero amene akufunika ndi azimayi ndi ana makomomo chifukwa china kuti abambo onse ngakhale ntchito sakudani sakugwira. Ndi chiyembekezo chathu cha ife bwana kucha inu kuti ife mulichosa mavuto onse amene ife tikukumana nawo komanso tiyapemphe chimene akupanga tithokoza publicity secretary kuti palibe wina aliyense angabere mavoti n'chifukwa chake afuna auze ana athu aku polisi komanso akuame kuti siku lovota acha kuopsezani m'masenta. Tikupemphe na polisi awasalamaze amozi awawa asalamaze amozi musagwirisidwe ntchito kuopsezani. Tikupemphe naye asakugwirisani ntchito yoti ndiyobweresa mtendere m'Malawi muno, apolisi ntchito yoti ndiyobweresa mtendere m'Malawi muno. Zimene zinachitika ku community kuja zopanga nawo uyena menyedwa mwana wathu namiwa inu mukumaona kuopa kuti ntchito itha kulambira lero musawapase chapakosama wa siku 65 akakuchosani lero sangakuponyeni kwina kulikonse awawa kudaphira awawa sala pang'ono palibe chichonse chimene angapanga. Take it or leave it. Take it or leave it. UTM is governing this nation. Take it or leave it. Tinkadero munatilemba ntchito kuzungulira dziko lonseli kumaganja kuti ife tikhala zinyama zanu lero latukuza lero kuti inuyo ngati mulungu wake uyuyu wa Abrahamu uyuyu, mulungu wake wa Isaki uyu, mulungu wake wa Joseph uyuyu, mulungu wake uyuyu amene amemuyang'anira kilima kuzungulira dziko lonse la Malawi kumejedwa ndi kumejedwa kuti mkhala pampano mukabwereramonso muzatifunse tonse tilapa mayina athu akhale tizakuze limodzi ambuye akudalitseni nonse. Sikomo kwambiri amene wanana advisor a president olemekezeka akweni Patricia Kaliati akambaponso a national publicity secretary nkhani ziwiri yoyamba ya political violence chenjezo limene laperekedwa lija ife kuno ku UTM suti tikuopa yani musasokoneze kukupasani warning ndi kuopani. Ife a UTM tikati a president athu akati akupita nawo kuma demonstrations ife tizapita komweko ndipo mukakayerekeza kubwera kumeko ndi zikwanje tsiku lanu lomaliza kuzapanga zimenezo ndilimati ndipereke chenjezo limenelo. Pa nthawi ino amayi ndi abambo mundirole ndayitane vice president athu achigawo chino olemekezeka Simeon Salambula kuti atiyankhule zikomo. Vice President, ndikuzote munandiuza kuti speech yanu siri irede ngaikonzeni sone bwinobwino anzanga Black Missionaries. A president athu alibe chifukwa ndi munthu, ife tilibe chifukwa ndi munthu chonde tatipasireni